Gúllerdiń de gúli sizlersiz, dúnyanıń shadlıǵı túri sizlersiz, ómir ráwshanı, nurı sizlersiz, ey gózzal janarlar, nazalim qızlar. Atızlardan altın tergen sizlersiz, centnerlep balıq bergen sizlersiz, mal ósirip baxıt kórgen sizlersiz, ey nazlı jawanlar, nawzálim qızlar. Er azamat el qorǵaydı desedi, sizge qarap ullarımız ósedi. Jaw shıqsa aldınan gellesin kesedi, xalqımızǵa aybat bolǵan jigitler. Ha, ne jigit? O, 8-mart, xalıqaralıq hayal-qızlar bayramı ǵoy, ne jigit aytıp tursań sen? Házir apalarımızdıń, qarındaslarımızdıń bayramı ǵoy. O, bilemen. Nese, kózlerińizge bir erkek bolıp kórinip turǵan joqpan ba? E, mına biyshara balalardıń, jigitlerdiń bir bayramı bar ma ózi? E, qashan qarasań, usı qızlarǵa japıldap júrgenimiz, bayramlarıńız benen, taza jıl bolsa da bayramlarıńız benen. Jigitlerge negizi bir kúndi qoyıw kerek. 8-marttan aldın sol 7-mart kúndi jigitler bayramı qılıp qoyıw kerek ta. E, nege? 8-marttan jigitler bayramı qılıp qoyıw kerek. 9-mart sol saat 6-7-den keyin qızlar bayramı qılıw kerek. E, olardıń ózleriniń bayramı bar, erkeklerdiń. 14-yanvar, Watan qorǵawshılar kúni degen kún. Bar ǵoy. Ey, Watandı ne tek jigitler qorǵap atır ma? E, qızlar hám qorǵaydı ǵoy, voenchast tolı qızlar bar, máselen. Qashan qarasań, usı qızlardıń kewlin alıp júr. Aw, men hám keshe sol kúyewime 8-martqa bir cepochka ápere ǵoy, janım, dep aytıp edim, ele joq kúyewim. 3 kún boldı, cepochkam joq. Ózi hám joq deyseń. Awa da, usı 8-mart jaqınlasqannan balalardıń sanı azayıp ketedi. Jáne bir 3 jıl qatar-astında bolsa, ulıwma joq bolıp ketetin shıǵar balalar. E, ne deyseń, ne aytajaqsań? Ya, bir kúndi qoyıp beriń ulıwma, jigitler bayramı. Erkekler kúni dep pa? Awa. Boldı, qoyamız. 30-fevral qılıp qoyamız. O, normalnıy kún ol. O, sol kúni hesh zat joq pa? Hesh zat joq. Hesh bayram-sayram joq pa? Joq, kór. Вот, boldı. 30-fevral jigitler kúni onda. O, ánekey, búginnen baslap sonday boldı endi, minekey. Sol jigitlerimiz hám baxtımızǵa aman bolsın, hayal-qızlarımız hám aman bolsın, saw bolsın. Sol hayal-qızlarımızǵa arnap bizler bir jaqsı qosıqlardan aytayıq. Bola ma? Hayal-qızlarǵa arnap pa? Awa. Ayt. Erler menen sapta turǵan sizlersiz. Erlik dese, erlik etken sizlersiz. Zavodlarda jáwlan urǵan sizlersiz. Ey, nazlı jawanlar, nazalim qızlar. Sizlersiz jaynamas ómir gúlzarı, Shasánem Ǵáriptiń shın ahıw-zarı. Hár jigittiń bolar súygen dilbarı, hár adamnıń bardur anası qızlar. Sizlerge baǵıshlanǵan «Gózzallarǵa sawǵa» atlı bayram tamashamızdı baslaymız. Ármanlıǵa árman kóp, tamsanǵanday túsimde. Ol kim eken, Ulmámbet, qara kóylek ishinde? Ármanlıǵa árman kóp, tamsanǵanday túsimde. Ol kim eken, Ulmámbet, qara kóylek ishinde? Ne bar, bala, oyıńda, otırsań jol boyında, úńilip aq moyınǵa, qara kóylek ishinde? Ne bar, bala, oyıńda, otırsań jol boyında, úńilip aq moyınǵa, qara kóylek ishinde? Jigitke ádet sıǵalaw, kóziń atıp jıǵar-aw, áytewir-aq shıǵar-aw, qara kóylek ishinde. Jigitke ádet sıǵalaw, kóziń atıp jıǵar-aw. Áytewir-aq shıǵar-aw qara kóylek ishinde. Ne bar, bala, oyıńda, otırsań jol boyında, úńilip aq moyınǵa, qara kóylek ishinde. Ne bar, bala, oyıńda, otırsań jol boyında, úńilip aq moyınǵa, qara kóylek ishinde. Barmayman, barmayman, barmayman dep. Seni ne armiyada jep qoya ma? Haw, óziń qatarlı balalar menen kórmegen zatlarıńdı kórip qaytasań. Haw, armiya degen adamdı tárbiyalaydı ǵoy, balam-aw. Armiyaǵa barsań, shep bolmaysań. Aw, sondaǵı barıp qaytatınıń bir ay ǵoy, balam-aw. Aw, aǵa, bir ay bolsa da ayaǵım tartpay turıptı. Ey, bala. Aw. Ey, endi qayaǵıń tartadı seniń, ya? Qayaǵıń tartadı? Ay, hesh jerim tartpaydı. Ańqıldama, barasań dedim be, barasań, boldı. Qorqaman-aw. Haw, kimnen? Armiyada balalar uradı eken. Uradı? Awa. Ey, seniń qayaǵıńdı uradı? Ey, ıńqıldamasa, hesh kim hám urmaydı. Haw, balam-aw, men de armiyaǵa bardım. Armiyaǵa barıp, Qudayǵa shúkir, hesh shep bolmadım. Awa, eń abıraylı soldatlardıń birewi boldım, balam. Meni abırayım sonshelli, hár bir soldat qolın shoshaytıp, Shumo kiyatır dep kórsetetin edi, balam. Awa. Aw, abıraylı bolmaǵanımda meni Shumo dep shaqıra ma al, solar? Ayt, balam. Haw, aǵa, seni armiyaǵa barǵan joq dedi ǵo. Ay, kim ayttı sonı? Kim ayttı? Tiye bersin, ájem ayttı. Ay, balam-ay, tiye bersin, ájeń ayta beredi. Ájeńniń ózi barmaǵan armiyaǵa. Haw, ájeńe bildirmey barıp qayttım deymen, balam, barıp qayttım. Aǵası, armiyadan balamızdı awırıp atırıptı, temperaturası 40-tan túspey atırıptı dep alıp qala qoyayıq ta, aǵası. Aǵa. Ey, ey, otsa, hay, qatırdıń-aw. Ey, óytip ne bul, paxta teriwge baratır ma edi kempir? Aw, armiyaǵa xızmet etiwge baratır ǵoy endi. Aw, sonda da alıp qala bereyik te. Yaq, yaq, kempir. Ey, otırsa, bala, ey, kempir, meniń júzimdi tómen qaratpa óytip. Haw, adamlar aytadı ǵo, balasın armiyadan alıp qaldı dep. Haw, qayaqtaǵı ne qılıp otırsań, ey, bala, berman kel. Eger sen armiyaǵa barmasań, hesh kim qızın bermeydi, balam, saǵan. Way, qarıq jaman-aw. Aw, sen armiyaǵa barmasań da, men saǵan tiydim ǵo. Áne. Kempir, sol kim ayttı meni armiyaǵa barmadı dep? Aw, hámme aytıp atırıptı. Barǵanda qayta-qayta bardım. Haw, armiyaǵa barmaǵanda Shumo degen sózdi qalay bilemen, ayt. Aw, Shumosań ba? He. Way, mańlayım, usı waqıtqa shekem Shumonıń qatını bolıp júrgen ekenmen ǵoy, way, way, ey. Shumonıń qatını bolǵan jaman ba, ne onshama? Ay, qısqart, kempir. Boldı, baradı dedim be, baradı. Gáp tamam, wassalam. Ay, bala. Hay, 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 maǵan qara. Bermese, adamlar terisine qarap bersin. Tanımaytın awıldan-aq bir qızdı áperemen. Áy, usınıń военный biletin kim sorap atırıptı? Sol ǵo. Usınday gápiń qalmaydı, kempir. Áy, mine de ketip baratqan balanıń jolın tosıp atsań. Meniń házir waqtım joq. Bola ǵoy tez. Keteyik. Bol, bol. Aw, apa! Ey, newe, newe? Barmayman-aw. Ne, frontqa baratsań ba? Uradı ǵo. Urmaydı, hesh zat hám qılmaydı. Way, way, nan Bar, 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 bar. Apa! Al, balam-aw. Hey, barsa. Ay, mına nan je, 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 je. Je, je. Kóp qılıp je, kóp qılıp je. Aynanayın, aman-saw barıp kelgeyseń, qaytıp kelip usı qalǵan nandı óziń jegeyseń. Armiyaǵa bara bereyin be ne? Endi kete ber, ne? Ey, apa! Ey, bolmasa, kempiriń menen barıp qayta ǵo. Júr, ey, tús. Júr, júr, júr. Bala, mınanıń ishine kartoshka, máyek, bárin pisirip qoyıppan. Qabaǵan bar. Qayaqqa ketip baratırsań? Armiyaǵa baratırman. Seni tastap hesh jaqqa ketpeymen dep atırıp eń ǵo. Barmasam bolmaydı. Ketpey-aq qoysh. Aǵam baqıradı. Ketpey-aq qoysh, iltimas. Oybay, kiyatır. Aw, balam-aw, ne qılıp tursań endi, mına avtobustan keshigip qaldıq ǵo. Ay, qarańǵı-ay, jawǵa baratqan joq ǵo, keledi ǵo, ıńqıp qurıp baratsań. Ey, júrse. Barmayman, aǵa. Tús, túse aldıma, ey, túse. Ey. Ali. Nazbiybi! Nazbiybi! Kúteseń be? Kútemen. Точно ma? Точно. Kút onda. Bala, haw, assalawma áleykum, assalawma áleykum. Áleke, qalay jora, aman otırsızlar ma? Úy-ishler saw ma? E, boladı, shúkir, shúkir, jaqsımız, jaqsımız. Al, Aleke, waqtıńdı almayın, jora. Aw, amanlıq, amanlıq. Aw, quwanıshlı xabar aytıp atırman ǵo. Awa, awa, aw, búgin balamız armiyadan kiyatır. Saǵat 5-ke shashıw berip atır bek, awa. Qońsı-qobalardıń hámmesine ayta gór, al, qalıp qoymay kelsin. Keliń, keliń, kútemiz. Boladı, raxmet, raxmet, yaqshı. Hay, aǵası. Haw, kempir. Hámmesin jaylastırdıń ǵoy, hámme jumıslar pitti me? Hey, kempir deymen-aw, ǵarrıńdı bileseń ǵoy, hámmesin tappa-tayın qılıp qoyıppan ǵoy, kempir. Men jaqta da hámmesi tayar bolıp turıptı. He, ózimniń. He? Men jańa kórdim de, haw, jańa. Qoya qoyshı, kempir, quwanıshta oynaysań, kempir. Haw, aytqanday, glavnıy máseleni umıtıp baratır ekenbiz ǵo. Neni? Haw, mına spisokqa bir isenimli adamdı otırǵızayıq, aǵası. Spisok? Awa. Ne spisok? Awa, shashıwda spisokta otırıw kerek ǵoy endi, kelgen adamlardıń aqshasın jazıp otırıw ushın. A, kempir, sol mına krıshań ketip qalmadı ma? Nege? Aw, shashıwda spisok bola ma? Shashıw degendi xalıqqa shashasań. Ey, mańlayıńdı jarıp jiber deydi, qayaqtaǵını shıǵarıp tawıp júrseń. Talay shashıwǵa barıp, spisoktan ótip qaytıp júrmiz ǵo, aǵası, ne? Ay, ótkenler óte bersin. Ne, adamlar menen jarısıń bar ma? Bizler quwanıshımızdı xalıqqa shashamız, Qudayǵa shúkir. Aw, yaqshı, yaqshı, boldı, awa. Gáp tamam, wassalam. Uyat ǵana qońsıda. Assalawma áleykum, sheshe. Aw, kóz aydın, kóz aydın. Aw, kelin, kelin. Qalay, sawmısań ba? Kóz aydın. Aw, mına waqıttıń hám ótiwine qarań. Endi-aq bir ay bolıp qaptı ǵoy, e? Aytpa, aytpa, aytpa. Aw, soldatımız qayaqta? Aw, sol soldattı saǵınıp kútip otırmız, qaraǵım. Kep qalar endi. Boladı, boladı. Assalawma áleykum. Wa áleykum, wa áleykum. Mátim urıpsań, kel, kel, kel. Assalawma áleykum. Mátim, qalay? Qalaysız? Amanmısız? Jeńge, aman otırsızlar ma? Kelin, sawmısań ba, shıraǵım, aman otırsız ba? Ázzeti abıray, abıraydan ayırmaǵay. Armiyadan kelip atırǵan balamızdıń qádemleri qutlı qádem bolsın. Allahu akbar. Al, kóz aydın. Oń bolsın, oń bolsın shashıwlar. O, soldat qayda? Al, sol soldattı kútip otırmız ǵo. Kep qalar. Solay ma, endi kiyatır ma? Ay, soldat. Ay, ne bileyim? Bizden hám kóreyik sen. E, Allasınıń bergeni, Allasınıń bergeni. Hay, ózimniń balam ǵo, ózimniń. Dada! Oho! Hay, dadası nesi, balam-aw? Aǵa dese? Dada, dem bol, dem bol, dada! E, Allasınıń bergeni, Allasınıń bergeni. Aman kele qoydıń ba, balam? Qáynim, qalaysań? Aman-saw kele qoydıń ba? Shúkir, raxmet, qalay? O, soldat! Soldat, xosh keldiń. O, brat, qalay ahwallar? Jaqsı, jaqsı, shúkir, qalay, aman-saw keldiń be? Awa, awa. Dada, mınalar kim? Что-то tanımay turman. Haw? Astaǵfirullah, bala. Hay, ıras aytıp atsań ba, balam? Aw, bular jan qońsılar ǵo. Mátim aǵań mınaw, sen arqalap ósirgen, balam-aw. Ay, Mátti, brat, ózińbiseń? Ne, tanımay qaldıń ba? Oy, сколько лет, сколько зим. Tanımay qaldım ǵoy. Ózgerip ketipseń ǵoy. Tanımay qaldım ya, ey. Qalay ahwallar? Qolımızdı úzip alasań. Ey, ne kúsh qalmadı ǵoy, ey. Тренировка islew kerek. Acha, acha, acha. Tólebay aǵa, mına balań sen ózgerip ketken ǵoy. Ay, ay, aw, balam-aw, sharshap qaldım, boldı, boldı. Sharshap qaldım. Aw, anaw Sánem kisheń. Oy, снохашка, извини, tanımay qaldım. Привет. Привет, qalaysań, qáynim? Shúkir, raxmet. Aman-esen kele qoydıń ba? O, mine, kórip turǵanıńızday, úyishiler aman ba? Shúkir, shúkir, Qudayǵa shúkir. Boladı. Aw, bratishkalar neshew boldı? Aw, aw. Allanıń bergen úsh balası ǵo, qáynim-aw. Oy, ele me? Haw, bir ayda neshew bolıw kerek edi? Aw, men saǵan tawıq pa edim, kúnde máyek tuwa beretin. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Aw, wa áleykum salam. Qalaysız, aman otırsızlar ma, densawlıqlarıń jaqsı ma? Ay, mına úydiń iyesi kim? Aw, mine, bizler shıraǵım. Al, apa, aǵa, súyinshi beriń, súyinshi. Shıraǵım, ne súyinshi? Aw, xat bar, xat. Xat? Awa. Aw, kimnen xat bar, shıraǵım? Aw, armiyada balańız bar ma edi? Bar ǵo. Sonıń mine sıyası keppegen xatın alıp keldim, mına qara. Aw. Ay, молодец, qatırdıń bala. Sol balań ózgerdi ǵo, mine, mine, mine. Keldi ǵo, mine, balamız keldi ǵo. Ay, mına xattı sen qashan jazıp ediń? Keshe jazdım. E, keshe jazǵan ekenseń, bir-eki kún irkilseń boladı ǵo. Ne usı qatıńnan burın óziń kelip, e, adamdı biyabırey qılıp. Apa, mına súyinshińiz ózińizge toyana bolsın. Mına basqa da soldatlar xattan burın ózi kelip, súyinshimnen bos qalarman. Mına, oqıp beresiz. A, keshiresizler. Boladı, boladı, boladı. Boladı, boladı. Bereket tap, balam. Ay, balam, awqat bermedi me? Oy, мамуля, awqat без проблем, много. Uwayımlamasa. Sheshe, durıs aytasız, qáynim dım azıp qaptı biyshara. Sol ǵo, sol ǵo, shıraǵım. Pay, kelin, kelistirdiń ǵoy sen hám. E? Bul azbay ne qıladı, azbay ne qıladı? Bul mına ayaǵında etik, qolında mıltıq, o kúni-túni uyqı kórmey, Watan qorǵap kelip otırıptı ǵoy. Molodec. O sen menen men tınısh jatsın dep. Molodec, soldat. Ay, tap júdá qaynaǵa deymen-aw. Kúnde meniń menen jatıp júrgendey aytasań. Kelinnen gáp qalmaydı. Áne, Bashımbay. Al, armiya qalay eken, armiya, armiya tuwralı ayt. Oy, brat, armiya bar ǵoy, konkret. Aǵay. Awa. Ay, neme? Dushpan-mushpan kórdiń be óziń? Kórdim. Oy. Awa. Tańǵı 4. 4. Dushpan bastırıp kiyatır. Al. Bes-altaw. Birewi keldi. Al. Keliseyik deydi. Keliseyik deydi? Nede keliseyik deydi? Men de neni dedim. Al, sen ne dediń? Mına jerden usta. Usta. Hacha! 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 Ay, men saǵan dushpan emespen ǵoy, qosshım-aw. Barǵanıń bir aylıq armiya, bir jıllıq bolǵanda jaǵımdı sındırasań ǵoy. Oy, mátte, brat. Izbene qızıp kettim. Taǵı birew kiyatır. Да-да, mana shu yerdan ushlang, ushlang. Mınadan ba, balam? Ha, mana shunda ushlap turıp, qolını qayırıp, ayaǵı ketti. Hay, hay! Hay! Ay, balam-aw, aw, ákeńmen ǵoy. Aw. Да-да, bilaman. Men dushpannıń moynın qars qılıp sındırdım. Taǵı kiyatır. Mıltıqtı aldım. Всё. Насмерть. Hay, Áli balam-ay. Aw. Tańǵı 4-te me? Há-dá, men. Ay, so 3-4 kúnlikte emes pe, balam? Ha, 3-4 kúnlik te. Há, áytewir de shırt uyqıda jatır ekenmen. Pańq etken mıltıqtıń dawısınan shorshıp oyandım-aw. Aw, balam, sol sen eken ǵoy, ya? Ay, wa, qoya ǵo, qoya ǵo. Sonı esittim dep tursań ba? Ózińniń mıltıǵıńnıń dawısı shıǵar. Awa, qasıńda adam jata almaydı, sas. Ay, kempir, sen-aq súyteseń júrgiseń, qoya qoyshı, ózińniń hám obalıń joq. Sonda ne bar edi meniń pańqıldaǵan mıltıǵıma tıǵıla berip sen hám? Endi basqa qayaqqa barasań endi? Ay, qoysa. Ay, ay, ózi qayaqta boldıń ózi armiyada? Aw, men Kaskulda boldım, Kaskul. Kaskul? Awa. O qayaqta? Kaskul 1, Kaskul 2, Kaskul 3, Kaskul 4. Знаешь? Qatırdım ǵoy. Há, Qoskól 1, Qoskól 2, Qoskól 3 pe? Oy, да, брат, брат, tapsań. Há, Túwelbay aǵa. O, mıltıqtıń dawısı esitiwshi bar eken ǵoy, ya? Ayttım ǵoy, ánekey. Ay, aǵası, al, qonaqlardan xabar alayıq. Ishke, ishke. Aytpasha, awa, yaqshı. Ay, Mátim, kelin, al, qonaq jayǵa barıp awqatlarıńızdı jeńizler. Boladı, boladı, boladı. Давай, Kaskul. Bara ber. A, qáynim, ay, qáynim. Oy, Saǵashka, ne boldı? Ay, saǵan aytatın gápim bar ǵo. Ayta ber, любой problemańdı sheship taslayman. Qapa bolmaysań ba? E, qapa bolmayman. Armiyaǵa bardıń ǵo. Конечно. Mujiksań ǵo. Конечно, mujikpan, ayt, ayt. Ay, qáynim, seniń ana sóylesip júrgen Nazbiybi degen qızıń bar ǵo. Awa, bar. Sol turmısqa shıǵıp ketti. Ne? Awa. Oy. Haw, haw, qáynim, ne boldı? Haw, haw, haw. Oy, ne qılıp qoydıń? Qashan ketti? Haw, qashshan ketkeni, qáynim? Ózi qayaqta? A, ózi bar edi, shaqırayın ba? Shaqırayın ba, qáynim? Shaqırsa, sen ne qılıp tursań? Házir, házir. Nazbiybi! Eh, Nazbiybi, Nazbiybi! Ne qılıp qoydıń? Qızlar biywapa boladı dep, bratanlar durıs aytqan eken. Sebebi qızlar armiya kórmegen. Eh, Nazbiybi, Nazbiybi! Ali! Stop! Nazbiybi, bul ne qılǵanıń? Óziń ǵo, bir ayǵa joq bolıp ketken. Oy, oy, Nazbiybi, sen meni. Al, mınaw ne? Sonday bolıp qaldı da. A, bir ayda ma? Ну что? Jigit shaqqan eken. Шустрый. Oy, oy, Nazbiybi! Ali, meni keshir. Keshirmeymen. Yaqshı, maǵan qara. Qaramayman. Yaqshı, aqırǵı ret qarasa. Ya, ket dedim! Ay, qayaqqa ketti? Joq. Sonda sen turmısqa shıqpadıń ba? A-a, shıqpadım. Jańa Sánem jeńgey ne? Seni sınap kóriw ushın jeńgey menen kelisip aldıq. Sonda sen meni kúttiń be? Kúttim, sennen basqa qayaqqa ketemen? Точно kúttiń be? Awa. Nazbiybi! Kókiregimde sezim tolı el degen. usı waqıtta familiyanı soraydı-aw. Abbazova Roza. Ya, awa, awa. Anaw Saǵınbay mayshı deseńiz, hámme biledi ǵo. Mına Izekeshten burılǵan jerdegi úy ǵo. Awa, yaqshı, yaqshı, kútemen, tezirek kele ǵoy. Oy, oy, tuwıp qoyasın. Ne deydi, e? Kimge telefon qılıp atsań? Ey, saǵan ayttım ǵoy, roddomǵa telefon qılma dep, a? Úyde tuwasań, maǵan qızıq emes. Oy, oy, Saǵınbay, qaysı zamanda jasap atırmız? Dinozavrlar zamanında jasap atırmız. Átiraptıń bárin dinozavrlar iyelegen. Jep qoyadı hámmesi, a? Ey, sen sabanǵa til tiygizbe. Ata-babalarımızdan через, через, через sabanda tuwıp kelgen. Ne qıl deyjaqsań? Через, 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 men hám sabannıń ústinde tuwayın ba endi? Awa, tuwasań. E, sabanda tuwılǵan meniń qay jerim kem al? Qara, qara, ne degen figurnıy jigitpen, qarasa. Ele qızlar degen zıbana ótip baradı, sulıw ekenseń dep. Figurań qart bolsın. Oy, oy. Oy, oy, oy. Tolǵaǵım keldi. Ey, tolǵaq, ey, mına! Ey, qoysa, oynamasa. Ey, tursa arman, joqarı kóterilse arman qaray. Ey, dalań suwıq, gaz joq, svet joq, sezonı menen islese bul zattı, aylanayın. Qıynamasa bizlerdi. Qoyshı. Oy, oy. Ketti. Házir, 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 házir. Oy, oy, Saǵınbay, tuwıp qoyajaqpan, bola ǵoy. Ey, qoyshı, ey, qoyshı. Má, má, má. Oy, oy, kimniń qolınan suw alajaqsań? Joq qılshı mınawdı. Ulaqtırma, bar, maǵan qızıq emes, ey, maǵan nerviń shıqpasın. Qızıq emes ǵoy maǵan. Ey, úyde tuwasań, awnap, awnap, awnap. Ya, специально qıladı adam nervin. Ey, sen bolasań ba, eki qabat, sezonı menen eki qabat bolmaysań ba? E, sadaǵań kete, ana traktordı aydap, jaraq-jaraq pullar tawdım ǵoy men, sol waqıtta ne istemeyseń? Yaq, bul meniń traktorım buzıladı, специально eki qabat boladı da bul. Al, qayaqqa baramız al, ne bolamız al, pul kerek ǵoy. E, men ne, roddomdı túsinbey turman ba? Roddomnıń torsı расход, ras. Ana 10 balanı tuwǵan waqıtta kórdik ahwaldı. Way, o, ne qıl deydi anaw? Tuwdırǵanına deydi, jatqızǵanına deydi, dastıǵı deydi, kópshigi deydi, juwırǵanıma deydi, suwırǵanıma deydi. Oy, o, bilmeymen, anaw skorıyǵa deydi. Endi men qayaqqa baraman? Qara, traktordıń buzılıp jatır. Anaw ballonı jatır, remeni jatır, kospushın, traktordıń. Ot! Sen qıshqırasań, pojarnıy kiyatır. Birewdiń úyine ot tiygen, qara. Usınday nervqa tiyeseń de, mine, he. Assalawma áleykum. Wa áleykum. Jańa pojarnıy menen kelgen skorıy men ǵo. E, deseń ne? Armanlaw turasız ba, grip edim. E, toy bereyik pe ne? Aǵa, tez járdem shaqırǵan eken, Saǵınbay mayshıń úyi usı ma? Awa. Aha. Hesh kim tez járdem shaqırǵan joq. Kim ol? Biz úyde bolnoy joq. Biz úyde húrmetli koroleva eki qabat bar úyimizde. O qayaqta? Baqırıp atır, ishte baqırıp atır. Ya, qash. Biz juwırıp júrmiz xızmette. E, toqta, e. Al. Qayaqqa baratsań? Okey joq, privet joq, ózińnen óziń. Birewdiń qatınınıń ústine kirip baratsań, qanday haqıń bar seniń? Ha, onda privet. Al. Aw, men jańaǵı tez járdemde isleymen. E? Jańaǵı pojarnıy menen kelgen men. Atıńız kim edi? Qıdırbay, siziń qatıńız bilmey qoyıp, mına pojarnıyǵa emes, skorıyǵa zvonok etip qoyǵan. E, qoysa, e. Bizde men jańa háyel vrach shaqırıp otırman men. Akusherka. Aǵa, medicinada óytip bólinbeydi, nasharǵa nashar, erkekke erkek kórsin degen nárse joq. Men, máselen, mine, ginekologpan. Medicinada bólinbese, biziń úynicada bólinedi sol. Erkeknica, háyelnica degen ne bar bizde? Zakon bar. Aǵa, oynamań da, waqtımız joq. E, men oynap otırman, joqqa sharman, mańlayıńa bir urıp qulatarman. Kerek emes. Joqqa sharman, ketse arman. Ey, adam menen oyna. Ha, ha. Oy, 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 oy. Ey, oynamasa, oynamasa. Házillesip otır mına bayramda. Ana, siziń qatıńızǵa qatın vrach kerek edi ǵoy. Sen óziń qatın bolsa edi. Qoysa. Qoysa. Mına kókiregińniń astında ne joq demesem, a tak, háyeldiń dál ózi sen. Uyalmaysań, ya? Oy, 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 ana qatınıń tuwayın dep turıptı ǵo. Endi tuwayın dep tur ǵoy, ne bu? Aw, onı nege roddomǵa aparmadıń? Roddomǵa barmaydı, úyde tuwadı, qızıq emes. Oho, ay, qatın úyde tuwılsa bar ma, sotlanıp keteseń, sotlanıp. Astagfirullah, ras pa? Atıń ne dedi? Qıdırbay. Qıdırbay, sen búgin aynanayın Qıdırgúl bolıp tur, yaqshı ma? Yaqshı. E, men anaw sotlanıp ketsem, traktorımdı kim aydaydı sonda? Oy, oy, aǵa, traktordı oylaǵanshı, mına qatınıńdı oyla. E, sen oylasańshı, sen nege keldiń sonda? Bunı nege aparmay atsań roddomǵa? Úyde tuwıw kerek ǵoy, по закону sonday. Kórse aynanayın, á. Oy, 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 ana bala shıǵıp keteyin dep tur. Shıqsa ne qılamız endi? Oybay, ay, bir zat uslaytın ne bir zat bar ma? Ey, sen bir doktorsań ba, ne boldı? Men qorqıp kettim kórip, oy, oy. Ne bar, ne bar ózi? Az bar, bar, bar. Ay, ay, men-aq sonday jerde júre berdim ǵoy. Ay, oy, qayaqta edi? Qoysa, bosa, bosa. Mınaw ne? Tros bul jańaǵı. Mashindı bılay dep tartıp alamız bılay. Aw, men sen ana qatın balanı tartıp alatın deymen ǵoy. Oy, oy, sonı aytshı, ay, bir anday ustaǵanday bir zat bar ma? Bar, bar, bar. Alatın da. Oy, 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 oy. Bola qoysa, bosa, bola qoysa, boldı usı. Jáne ne deyseń? Mınaw ne? A to shúkir, mına qádimgidey qozınıń basın alatın bılay dep tartıp alatın. Ya, oynap turǵan joqsań ba, aǵası? Ya, oynap atqanım joq ǵoy. E, ana balanı alatuǵın deymen saǵan, ey, jaqsılap túsinse, mına bir uzınlaw bir hawa menen tartatuǵın. He, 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 bar, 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 bar. Oy, oy, oy! Bola qoysa! Ana, boldı! Mınanı ne qılaman? Mına toshkasın basasań, buw kete qaladı. Al, mınadan ketip qaladı ǵoy bala. O, solay ma? Aǵa, oynay bermese. Ey, ne deyseń, aytsa. Ana qarasa, aǵa, moynı beti shıǵıp turıptı, berman qarap tartıp alǵan. E, sonı aytsash, bar ǵoy, mende bar. Oy, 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 oy. Oy, oy. Má, má, má. Usta, usta, usta. Usı, usı, usı. Mınaw ne? Aw, jańa mınandayda tartıp alasań, boldı, bılay. Shıǵıp turıptı dediń ǵoy. Qoy, ana balaǵa aytayın ba, bir tadada ustap shıǵa qoysın. Aytsa sonı. Qoysa. E, basqa zat demey saǵan. Mına bası domalaqlı ana kinolarda kórdiń ǵoy. Bar ǵoy, bar, sonı aytsash, kóremen. Oy, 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 oy. Bol, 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 bol. Mına ne qılaman? Ya, vakuum ǵoy, lupuk etip tartıp alasań. Ya, mınaw tualet tartatın ǵoy. Eplese, aynanayın, ne deyseń endi, túsinbeymen ǵoy. Oy, oy, oy. Oy, oy, mına balanı, mına. Ne qıldı, Qıdırbay? Oybay, bola, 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 túsip ketejaq. Tawar ber, tawar. Tawar bar. Ana ne baqırmay. Oy, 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 oy. Má, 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 má. Shıda, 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 shuqır, shuqır dep al. Oy, oy. Mınaw ne? Jańa mına traktordıń motorın jawıp qoyǵan nem ǵoy endi. Ádiyarı. Aǵa, mınaw bolmaydı, mınaw may sasıp atır ǵoy. O, may sasıǵan ma? Saǵınbay mayshınıń balası mayshı boladı da, orasa. Oy, oy. Eplese. Oy, oy. Oy, oy, ey, Qıdırbay, Alla aman bol. Sen. Aha, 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 aha. O, mına tuwdı ǵoy bala, ey. Ey, aǵa, súyinshi. Solay ma? Awa, awa. Ne súyinshi, bala ma jáne? Ey, yaq, aǵa, Alla taala sizge, minekey, analarımızdıń bayramında, gózzal qızlarımızdıń bayramında sup-sulıw qız berdi, aǵa. Ne qıl deydi? Qızlı boldıń ba? Oy, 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 raxmet, aynanayın-ay. Ah, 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 raxmet, mına qızım-ay. Úydegi 10 áptishkudi basıp ketip edi úydiń bárin. Áptishkuden qutqardıń ǵoy. Oy, oy, oy. Ay, raxmet. Ayaǵıń jeńil eken-ay sen, balam. Oy, oy, jeńil. Analarımızǵa raxmet. Ózim tuwǵanday boldım ǵoy. Oy, oy. Oy, oy, xalqımızda bir jaqsı sóz bar. Al. Gúl jerdiń kórki, qız eldiń kórki deydi. Kórki, kórki, kórki. Pisken miywe shaqasında kóp turmas. Turmaydı, turmaydı, Quda qálese, turǵızbaymız. Irikkendi qızdıń ózi jaqtırmas. Irkilmeydi, прямой, сплошной kete beredi. Teńi shıqsa tegin beriń degen bar. Awa, teńimen ketedi, Quda qálese, ne? Qalın alıp hesh kim baylıq arttırmas. Men qalıń alıp otırmayman qudalardan. Quda deymen, qudeke deymen, qoysa qalıń al. 10 millionıń árman qoysa, onıń ornına men qızımnıń kontrakt pulın tóle deymen, boldı. Ey, sen berman qara. Sen maǵan ana ayaǵıń jeńil jigit ekenseń. Ey, ana 10 balanı tuwdı, o roddomda meniń qatınım. Sonda vrachlar bir qız tuwdıra alǵan joq edi. Keldiń, mine, qızlı boldım. Oy, oy. Ey, men bir seni sarpay alayın, júrshi berman qara. Júr, aǵa. Raxmet-ay, mına úyde лишний расходtı oylap, sabanda tuwǵan háyelimnen aynanayın. Kerek bolsa, sennen hám aynanayın. Mınaw ne deydi? Aw, aǵa, mınaw mámme dep jılap atır ǵo. Onda ne qılıp turmız? Oy, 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 oy! Men sizlerge ertedegi emes, oylap tabılǵan emes, al házirgi zamanımızda bolǵan waqıyanı aytıp beremen. Eki jas birin-birin súyip turmıs qurıptı. Aradan 9 ay ótip, Alla taala olarǵa qız perzent beripti. Ekewi de teńdey quwanıptı. Biraq ákesi Qáne endi usı qızımnıń izine inisi erse eken dep oylap qoydı. Biraq bul oyı durıs kelmedi. Aradan 2 jıl ótip, olar jáne qız perzentli boldı. Solay etip, waqıtlar óte berdi. Hám úshinshi qızı dúnyaǵa kelgen kúnnen baslap ákesi: "Ey, Qudayım, bir ul ber, bir ul ber", dep nalıy basladı. Waqıtlar ótip, hayalı jáne awırayaq boldı. Sol waqıtta kúyewi hayalına: "Eger mına ishińdegi de qız bolatuǵın bolsa, kóziń qurtaman", dedi. Biraq adamnıń emes, Alla taalanıń qálewi boladı degendey, ol da qız boldı. Tuwılǵanına jańa bir hápte bolǵan náresteni ákesi qolına alıp kóshege atılıp shıqtı. Bir hápteden beri urıs-jánjelden dińkesi qurıǵan hayalı bosaǵaǵa qulap tústi. Qasında úsh qızı: "Aǵa, onday qılmań, aǵa, onday qılmań", dep shırlawı menen qaldı. Ákesi biygúna náresteni qolına alıp, shettegi bir bándirgige taslap ketti. Úyine kelse, hayalı joq, qızın izlep ketken. Biraq taba almadı. Mıń jaman bolǵan menen áke ǵo. Keshte sol bándirgige barsa, jańaǵı biyshara náreste ele jılap atır eken. Áste qolına alıp, úyine qayta berdi. Solay etip, tórt qız perzent penen jasay berdi. Alla taalanıń márhamatı keń, olarǵa ul perzent berdi. Ákesiniń quwanıshınıń shegi joq. Biraq bul quwanısh uzaqqa sozılmadı. Birinshi qızı dúnyadan ótti. Alla taala olarǵa ekinshi ul perzent berdi. Ekinshi qızı qaytıs boldı. Úshinshi ulı dúnyaǵa kelgen kúni úshinshi qızı qaytıs boldı. Áne, saǵan ul kerek pe? Maǵan qız kerek emes. Eger mına ishińdegi de qız bolatın bolsa, kózin qurtaman dep ediń. Tilegiń qabıl. Alla taala qızlarıńdı aldı, ornına ullar berdi. Aradan waqıtlar ótip, bul biygúna perzentlerdiń anası dúnyadan kóz jumdı. Eger jesir hayal bolǵanda eplep balalarına qarar edi. Biraq erkek adam ushın bul eń awır nárse eken. Waqıtlar ótip, ákesi awırıp, tósek tartıp jatıp qaldı. Oǵan tek ǵana sol bir qızı qaradı. Balaları qayaqta deysiz be? Balalarım? Balalarınıń waqtı joq. Balalarınıń ákesinen xabar alıwǵa waqtı joq. Olardıń birewi prokuror, birewi biznesmen, birewi direktor. Olardıń ákesinen xabar alıwǵa waqtı joq. Sen usınday ul tilep pe ediń? Kúni-túni Qudaydan tilep alǵan ullarıń sennen bir márte xabar almadı. Al iyt jesin dep taslap ketken qızıń seniń qasıńnan bir minut hám ketpedi. Saǵan usınday ullar kerek pe edi? Házir sol qızıń 40-qa shıqtı. Ele turmısqa shıqqan joq. Nege? Nege? Sebebi ol basqa úyge ketse, awırıw ákesine kim qaraydı? Áne, sonı oylap otırıptı. Bolmasa, qaysı hayal turmısqa shıǵıp, aq kóylek kiyip, toy kórip, balalı bolıwdı qálemeydi? Bul hayal adam ushın eń úlken baxıt emes pe? Áne, sol baxıttan keship, awırıw ákesine qarap otırıptı. Áne, sol baxıttan keship, bándirgige taslap ketken ákesine qarap otırıptı ǵo. Sonıń ushın hesh waqıtta hásige ketpew kerek. Alla taala saǵan qız perzent berdi me? Jánnetten bir esik ashıp qoydı. Al sen bolsań, Jánnettiń tórt esigin óz qollarıń menen jawdıń. Jigitler, bizler qansha shirenbeyik, qansha urınbayıq, ata-anamızǵa qız perzenttey miyrimli bola almaymız. Táńiriden ul soray berdi bir qulı. Adam aytqanı bolmas, túsin sen bunı. Tósek tartıp jatıp kórseń, bilerseń, bir qız ornın basa almaydı 10 ulıń. Balam, usı jerde az-maz toqtap, ayaqlarıńa dem ber. Neshe kúnnen berli meni arqalap kiyatırsań, sharshaǵan shıǵarsań, qulınım. Yaqshı, anajan, usı jerde otırıp azǵantay dem alamız. Mine, abaylap ǵana tús. Sharshadıń ba, anajan? Yaq, balam, sharshaǵanım joq. Men tek seni ayayman, qulınım. Kózimniń aǵı-qarası sen, balam. Házir, anajan, mine, azǵantay suw iship al. Áne. Áne. Nanımız da tawsılıp shamalasıptı, anajan. Kabaǵa da azǵantay qalǵan shıǵar, anajanım. Ey, balam, miynetińdi bergey, qulınım. Aytqanıń kelgey, aytqanıń kelgey, qulınım. Anajan, esitip atırsań ba? Jaqın jerlerden kárwan ótip atırıptı. Qońırawınıń sesleri esitilip turıptı. Házir jaqınlay bersin. Onnan keyin azǵantay jol soraymız, anajan. Anajan, bir ráwiyat aytıp bereyin be? Ayta ǵo, balam, ayta ǵo. Azǵantay da bolsa sharshaǵanıń shıǵadı. Ayta ǵo, shıraǵım. Bir ǵáriyp ananıń jalǵız balası bar eken. Bir kúni ol danıshpannıń aldına barıp, men anamnıń moynımdaǵı qarızın qáytkende óteymen, dep soraptı. Danıshpan oǵan, sen anańdı úsh mártebe Kaabaǵa apar, arqalap aparıp, arqalap alıp qayt, depti. Bala danıshpannıń aytqanın qılıp, anasın arqalap Kaabaǵa aparıp hám arqalap alıp qaytıptı. Sóytip bayaǵı danıshpannıń aldına barıp, men endi anamdı Kaabaǵa aparıp qayttım, arqalap aparıp qayttım. Endi men anamnıń moynındaǵı qarızınan qutıldım ba, depti. Sonda danıshpan, ey, qam sút emgen bendem, sen anańnıń túni boyı besik terbetip, tún uyqısın tórt bólip, tań atqansha analıq mehrin bergen ǵana qarızınan qutıldıń, depti. Sol aytqanday, anajan, bir kúnlik qarızım bolsa da, óteyin dep seni arqalap jolǵa shıqqanım ǵoy, anajan. Ey, balam, meni arqalap Kaabaǵa aparmasań da, sennen razıman, balam, razıman. Áne, anajan, kárwan jaqınlastı. Men áste-aqırın jol sorayman. Jollarıńız bolsın, saparıńız sátli, biyqáter bolsın, zıyaratlarıńız da qabıl bolsın. Kaabaǵa qansha qaldı? Ózlerińizdiń de zıyaratlarıńız qabıl bolsın! Kaabaǵa bir kúnlik jol qaldı! Kárwan! Áne, anajan, bir kúnlik jol qalıptı. Suw iship aldıq. Endi, anajan, jáne arqama asıl. Balam, balam-aw, Kaabanıń qúdireti me, Alla taalamnıń qúdireti me, men óz ayaqlarım menen júrip kiyatırman ǵo, qulınım. Men seniń izińe erip kiyatırman, qulınım. Anajan, Alla taalanıń, Kaabanıń qúdireti ǵo. Men dúnyaǵa qayta tuwılǵanday boldım, anajan. Ex, adamlar, anańızdı qásterleń. Kaabaǵa arqalap alıp barıwǵa qúdiretińiz kelmese, eki shórek nan alıp, azǵantay nabat alıp, anajan, men keldim deseń, qoyarǵa jer tappay, baladay quwanıp qaladı. Sebebi sen kim bolsań da, anańa balasań. Ey, Alla! Shúkirligim kóp, Allam! Usınday miyrimli etip ul bergenińe shúkir, ey, Allahım! Sel burshaqtan qorǵap óz palapanın, kekli qus ólipti shıqpay uyadan. Men seniń shadlıǵıń, demiń, dáwranıń, iske asqan ármanıńman, anajan. Geybirewler álpeshlermen anam der, jaya deseń jal bereyin saǵan der. Bul mázi qurı gáp, ańlasań eger, qarızıńdı ótep bolmas, anajan. Shette júrsem, oylap qatın balamdı, bazarlıqtan umıtarman anamdı. Basqalar keshirmes usı gúnamdı, tek sen keshirgenseń, janım, anajan. Aynanayın, qulınım. Razıman, qulınım, razıman. Tabıslarım tek sen arqalı. Alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań, súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań, súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı. Astaǵfiralla, bala. Áy, esheyinde búgin qayerde mutawxat bar, qayerde túslik bar dep izimnen qalmaytuǵın mına Alpısbay telefondı almay qata qaldı ǵo bu. Shaqırdı, shaqırdı. Aw, wa áleykum assalam. Aw, aman jatıp turdıń ba? Aw, bu ne telefondı kótermeyseń? Há, amanlıq ǵoy, amanlıq. Áy, Áleke, al búgin bir mutawxat bar, mutawxat. Ashıl dasturxan, awa. Há, qayerde deyseń be? Aw, men mına Jumagúl jeńgeydiń kóshesiniń basında turman. Awa, tez jet, tez jet, awa. Áne, ánekey. Házir mutawxattıń atın esitiwden shıbbınday ushıp keledi bul, kóreseń, kóreseń. Áne, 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 áne. Aytpadım ba, aytpadım ba, ushıp kiyatır, ushıp kiyatır. Wa aleykum assalam. Aw, Áleke, barmısań, aw? Barmısań? Wa aleykum assalam. Ya, mine, aman jatıp turıptı. Oybo! Bu ne azan menen teke tiysasız ba? Ay, sorama. Keshe túni menen mıtawqat boldım. Ya. Mıtawqat, awa. Ay, óleyin dep turman. Ne ózi, amanlıq pa? Amanlıq qoy, amanlıq. Ha, mına Jumagúl jeńgeydi bileseń ǵoy. Awa, awa. Sol aqlıǵın jatqızıptı. Ay, soǵan mına qońsılardan burın ekewimiz barıp tayın bolıp otırayıq dep atırman da. Ay, bereket tap, aǵa. Ay, mınawıń maǵan kerek ólim eken ǵoy. Ha, awa. Awa, awa. Áytewir de azannan beri murnım qıshıy berdi. Ya. Ey, Áleke, mına qıshıǵan murnıńa raxmet dey ber. Al eger basqa jaǵıń qıshıp qalǵanda ne qılar ediń, ya? Ay, sen hám bir. Ey, birdeńe bere me? Haw, bergizemen, aw, sonıń ushın turman ǵoy. Júr, júr, júr. Mına esiten qońsılar kelip qaladı demde. Sen jańa qazanıńdı atlandıra ber. Ya, dasturxanǵa qoyatın zatlarıńdı tayarlay ber, yaqshı ma? Bar, tez-tez. Ay, hay, toqta, toqta. Keldi, keldi. Awa, sálemlesip kettik. Haw, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum. Keliń, keliń. Assalawma áleykum. Здравствуйте. Здравствуйте. Wa áleykum здравствуйте, aynanayın, wa áleykum здравствуйте. Aw, sálem berdik dese, Rossiyada júrgeniń joq ǵoy, uyatın aytsayshı. Енешка, какая разница? Ay, не какая разница? Qáne, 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 kel, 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 qolıńdı al. Не надо, ой. Áleke, ay, qoy, uyat qıladı. Qáne, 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 mine, qáne. Bárekella, bárekella. Al. Al. Házireti abıray. Abıraydan ayırma. Ámiyin. Allahu akbar. Al, jeńge, aw, oń bolsın. Oń bola bersin. Aqlıqtıń qolın hadallap atırǵan ekensiz ǵoy, ya? Bárekella, bárekella. Al endi bul ata-ananıń parızı ǵoy. Awa, aytayın, barma. Aw, aqlıq shapqılap, shapqılap ketken shıǵar, ya, qashshan, ha? Boladı, boladı. Aw, shaqır, aqlıqqa bir-eki som kórimligin bereyik, ha? Boladı, boladı, házir, házir. Ay, sen de kórimlik bereyik, kórimlik bereyik dey berseń, mende heshteńe joq ǵoy. Haw, haw, qaltańa bir-eki som sap shıqpadıń ba? Ay, joq, joq, úyde de joq. Ay, má, qashan kórseń, Aw, kóplew bereyik, quwrap júrgen. Kóplew bereyik. Qoysa, mınaw boladı saǵan. Aw, bershi, bershi, kóplew bereyik. Uyat boladı, awısqanına qaladan. Uyat boladı, bılay. Oy, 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 má. Aw, mınanı awısqanına gósh alıp qaytıwım kerek, jeter me eken bula? Ne somnan berse eken? Há, boladı, boladı, jetedi eken, jetedi eken. Qáne, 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 qáne. Aw. Бабуля, зачем так делать, а? Зачем так делать? Мне больно. Не надо было сюда прийти. Jaqsı bolıp ketedi. Atalar, ana, kórimlik berejaq házir. E, aynanayın, mine, mine, mine. Ásten, ásten, balam, a. Ásten, ásten, ásten. Heshteńe bolmaydı, heshteńe bolmaydı. Qáne, jata ǵoy, jata ǵoy, jata ǵoy. Бабуля! Aw, aw, aynanayın, mına, jap, jap. Há, jeńge, aw, aqlıq qayda, aqlıq? Aw, aqlıq mine usı ǵoy endi. Haw, jeńge, haw, mınawıń nanlaǵan qatın alayın dep turǵan jigit ǵo. E, qaraǵım-ay, sen esitpe, men aytpayın. Aw, biziń balalar mına Rossiyaǵa jumıs islewge ketkende bala-shaǵasın hám alıp ketip edi, sonda bul balanı hám qosıp alıp ketip edi ǵoy. Aw, sonda 3 jasar bala edi. Aw, sonnan beri o jaqtan olar qayta almadı, qayta almadı, sóytip 10-15 jıl ótip ketti ǵoy, shıraǵım-ay. Aw, sóytip ana kúni balaǵa zvonit ettim. Aw, mına aqlıqtı úylendirmeymiz be desem, way, masqara, aw, súnnet etilmegen eken ǵoy. Aw, jeńge, súnnet etiwdiń ne keregi bar? Aw, soyaqtan-aq bir orıstıń qızın áperip qoyǵanda bolmas pa edi? Ay, durıs aytadı. Ay, sebep penen jeńge ana Putin menen quda-qudaǵay bolıp qatnasıp keter me edi, ya? Ay, qaraǵım-ey. Ay, jeńge, qullası kim kesti, sonı aytsa. Aw, doktorǵa apardıq. Al, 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 al. Bes-altı doktor ustap otırıp, zorǵa ana tekeni, ne, jańaǵı pishtirgendey zorǵa súnnet ettirdik ǵoy, Quday saqlaǵay. Shırqırap jılaǵan dawısqa say-súwegim sırqıradı. Ay, jeńge, jeńge deymen-aw. Aw, maǵan bir awız sóz aytqanıńda, aw, mına 60-qa 200 gramm berseń, bir maydanda pıyq ettirip taslar edim. Aw, o da? Ay, qaydan bileyin men endi? Ay, aw, sen kórimligin bereyik. Ay, ay, balam, aynanayın. Бабуля! Aw, aw, aw. Ay, ana, atańlar kórimlik berejaq, balam. Aw, ala ǵoy, ala ǵoy. Shokolad, shokolad alıp jerseń, ala ǵoy, ala ǵoy, ala ǵoy. Bárekella, shokolad, shokolad alıp jerseń. Al, balam, ana kórimlik ekewimizdiń atımızdan. Hey, jańaǵını bermeyseń be? Berem, balaǵa aqsha berip jaman úyretpeseń. O, bereyin dep atırmız ǵoy. Endi Aw, mına kórip jiberse, bala shırlap jılay berdi ǵo. Ne boldı eken? Mınanı ma? Awa, awa. Aw, kóreyin, kóreyin, qáne, qáne. Kórip jibere ǵoyıń, qaraqlarım-ay. Qáne, qáne, awa. Qáne, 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 qáne. Ayaǵıńdı kóter, balam, qáne, qáne, qáne. E. Ay, qáynim, ne qılǵan? Iyislenip ketken be? Yaq, jeńge. Aw, mınanıń qayaǵın erkeleteseń? Aw. Aw, ne qılǵan sonda? Oybay. Ay, jeńge. Bunıń ana qotırı qısıp atqan ǵo. Ya? Bir kórip jibereyin, awa. Aw, kórse, qaraǵım, kóre qoysa, awa. Awa. Qáne, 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 qáne. Házir, házir, házir. Shıdap tur, shıdap tur, qánekey. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ay, ay, aw, aw, ne qıldıń bunı? Ay, mańlayım-ay. Ay, qaraǵım. Что вы делаете? Не надо так делать! Надо, kelin, не надо так делать! Ay, kelin, ay, kelin, kelin, sen aralaspa. Jılay tur, jılay tur, ózleri biledi. Ene, зачем надо было, а? Не надо было обрезание делать. Надо, надо. Не надо было. Ay, kelin, ты qáte говоришь, aynanayın. Haw, образование надо. Awa. Образование не будет, мусульман не будет. Awa da. Ay, jeńge. Aw. Ana, kelindi ayt. Aw, jeńge deme, Ayaz ata. Ana, Aqbay bar ma? Aqbay, awa. Ay, ay, kelin. Что говорит? Белый май ákel, белый май. Bar, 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 paxta, paxta. Белый май. Házir, házir, házir. Ay, kelin. Ay, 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 ne qıldıń bul? Shıraǵım-aw. E? Ay, aw, ne qıldıń? Ay, aw. Ay, ay, ne boldı? Ay, ne qıldıń, shıraǵım-aw? Áne, jeńge, usınday boladı ózi. Ya? Jeńge, mınaw aq mayıń. Al. Mınaw keseń. Aq maydı quyasań, al, paxtanı batırasań, kúnine úsh márte sıypalap-sıypalap ana jibiteseń. Ne? Aw, sıypalap-sıypalap jibiteseń dep atırman. Men be? Aw, endi sen emey, men be, pay, jeńge deymen. Qoyshı, qaraǵım, qayaqtaǵını aytpay. Haw, namnaǵan balanı ya, uyatın aytsesh. Aw, jeńge, dım uyalıp baratsańız, maǵan mınawsın berseń, úsh márte emes, 10 márte sıypalayın. Aw, aw, bereyin, shıraǵım, bereyin. Aw, sıypalayın, sıypalayın. Aw, sóyte ǵoy, shıraǵım, sóyte ǵoy. Бабуля! Aw. Смотри, мне хорошо стало. Ya? Да, легче стало. А? Ay, Alёsha, не болит? Чего? Не болит? Нет? Вообще не болит. Бабуля, даже мне танцевать хочется. Ay, ay, balam, ay, да, да, да. Abayla, abayla. Бабуля, пускай вот эта бабай у нас останется, а? Нам же поможет. Ne deydi? Aw, seni usı jerde qala bersin deydi. Meni me? Awa, qala bersinshi. Aw, úyge barǵan men hayran qalıp kútip otırǵan, ya kempiriń joq. Sonda aqlıǵın maylap, kempirin qolaylap júre ber deyjaqsań ǵoy, ya? Ay, bolmay, jeńge. Aw, aw. Keliń, keliń. Jayıń qollarıńızdı. Al, al. Pátiya bereyin, qánekey. Поднимай, поднимай. Kóter, kóter. Ay, ay, aw, aw, aw. Руку, руку. Awa, awa. Al, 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 jeńge. Aw. Ay, mına kestirgenge qanday pátiya beretin edi? Ay, ózim-aq bereyinshi, qoya qoyshı. Bere ǵoy, bere. Qaytıp qotır úymesin, atqan oǵıń kúymesin, jaman qızdı súymesin, aqlıǵıń shawıp ketti ǵoy, jeńge, ilayım kóz tiymesin. Áwmin, Allahu akbar. Áwmin, Allahu akbar. Áwmin, áwmin. Aw, aw, áwmin dep, áwmin, áwmin. Aw, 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 aw. Ay, aynanayın qáyinlerim-ay. Aw, sizlerdiń kelgenińiz jaqsı boldı ma? Bolmasa ne qılarımdı bilmey otırıp edim. Waybo, aynanayın xalqım-ay. A, mına balalarıńızdı, aqlıqlarıńızdı súnnet ettiriwdi umıtıp kete górmeń, waqtında súnnet ettire góriń. Maǵan usap biyabıray bolıp júrmeń, oybay-aw, Quday saqlaǵay. Ay, jeńge. Aw. Aw, onda toydı baslayıq, qáne. Way, way, mına 8-mart degen basımızǵa bále boldı ǵoy. Bala-shaǵanı bir 8-mart kúni bir ruxsat bere qoyıp edik, bir kún bayramlap qayta qoysın dep. Igra dey me, mına qatın-qalashlar mına domdaǵı 50 mıńnan oynaydı eken-aw. Kápesine de jetpey qaladı, keyinde ózim barıp tólep qaytaman-aw. Búgin toyım bar edi, mına balanı maǵan taslap ketti. Ya, ne qılarım? Aw, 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 aw. Aw, aw, aw. Oybay, mamasına звонок etpesem bolmay ma deymen. Oybay. Alo. Aw, ne qıldıń? Bayramlap boldıń ba? Aw, qayta ǵoy endi, mına bala qol ayaqta turmay atırıptı endi. Haw, bir zat bershi, mende mámme bar ma? Aw, qoy, qayt, mınaw qıshqırıp atırıptı-aw. Qayt, qayt, qayt-aw. Haw, birinshi awqat jep atpan? Aw, onshama ne quda kúspekte otırsań ba, eki awqat jep? Qayt tezirek-aw. Jılap atqan joq. Mine, esik. Áne, áne, áne. Mama dep jılap atır. Papa keregi joq qılıp turıptı házir. Kele ǵo, kele ǵo. Al, toyım bar meniń, toyım. Ha? Kittey toqtap tursa deydi ǵo. Mına bayramda voля berip edi. Basqa mindi ǵo bular. Assalawma áleykum! Wa áleykum assalam. Zorǵa uyıqlattım. Kelmedi me ele? Way, way, birinshi awqat jep atqan. Ne deydi? Birinshi awqattı. Oybay, bilmey. Ne bále bul? Áy, meniki azannan beri bir talap. Kelemen degenshe bir syurpriz qılayın dep mınanı juwıp em. Oo, seniń talabıń zor eken biraq. Ya kir ashılmaydı, ya kópirmeydi. Mınanı qarasa. O, mınanı taptım banyadan zorǵa. He? O, mınaw tualet juwatın ǵo. Ne deydi? A, mınaw unitaz juwasań mınań menen. Way, wow. Ay, tewram, qollarım tilinip-tilinip ketti-aw. Ya kópirmeydi, ya mına qarasa, búldirip aldım ba dedim. Way, aw, búldirgende oyran qılasań. Mınanı endi qaytadan ornına qoyıw kerek bunı. Qalay qoyasań bunı? Jayıp jiberiw kerek bolǵan. Ekinshi variantı bar. He. Benzinge juw. Benzinge? He. He, qatırdıń-aw. Júre ber deyseń, sonnan keyin. Jańaǵı zapravshiktiń bayınday bolıp, ya? Aytpa. Oy, mına tezirek. He? Assalawma áleykum, ustazlar. Wa áleykum. Wa áleykum, wa áleykum. Jeńgemniń bayramları menen. Raxmet, kele. Raxmet, raxmet. Bahadır Razımbetov. Astaǵfirullah, bala. Birinshi mártebe qazan qushaqlap júrgenin kórgenim. O, qayaqtan tawdıń mına qazandı? Awqat asatın qazandı tappay, oxotaǵa alıp ketetin qazandı tawıp aldım. Bu ne júris? Aw, Maqset aǵa balasın baǵıp atsa, siz kir juwıp atsańız, men hám qarap otırmayın dep bir palaw isteyin dedim. O, palaw istep bilmeydi ekenmen qarasam. Haw. Sizler bir úyretseńiz ǵoy endi. Endi jası úlkensiz. Bilesiz ǵoy endi. Nesi bar? Jazıp al, qaǵaz, ruchka bar ma? Telefonǵa jazıp al. Aha. Birinshi qazanǵa toltırıp suw quyasań. Há, suw quyaman. Toltırıp suw quyasań. Al, al, al. Onnan keyin bir tórt lawa kese aq may quyasań. Tórt lawa kese aq may. Tórt lawa kese aq may. Maydan keyin ne quyadı? Ya. Maydan keyin ne quyadı? Maydan keyin shay quyadı ǵoy. Maydan keyin shay quyasań. Kók shay ma, qara shay ma? Qara shay irip ketedi, kók shay quy. Há, yaqshı. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Aha. Áne, shaydı quyıp bolǵannan keyin toltırıp gúrish salasań. Gúrish. Gúrishti salıp bolıp, tap mına judırıqtay tórt gósh alasań. Aha. Góshti alasań da, há, gúrishtiń arasına tıǵıp-tıǵıp, ústin jawıp taslaysań, hesh nárse joqtay qılıp. Awa, kórgen edim, kórgen edim, kórgen edim. Góshten keyin ne saladı? Aw, góshten keyin ne saladı? Aw, bir náhán etip bir geshir saladı da. E, geshir, geshir salasań góshten keyin. Geshir saladı, hám tazalamasın. Tazalamay sal. O, tazalamay qalay ol? Sala ber, tazalamay sal. Piskennen keyin tap-taza boladı. Ya, sonday ma? Yaqshı, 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 yaqshı. Aha. Gúrishti, geshirdi salıp bolǵannan keyin. Geshir saldı ma? Geshir saldı. Góshti hám saldı ma? Saldı. Onda bir ústine bir qatıq quyıp jibersin. E, qatıq bar aytpaqshı, qatıqtı quy. Qatıq, aw, men góje isteyjaq emes, palaw isteyjaqpan ǵoy. Ay, sen quysa, qatıqtı quy degennen keyin. Toyǵa barıp qur palawın jep júre beredi ekenseń. Ana awıldıń baklashka qatıǵı bolmaydı, biokefir degennen quy, qoyıwlaw bolsın. Yaqshı, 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 yaqshı. Aha. Odan keyin ne? Onnan keyin? Odan keyin bar ma? Shıǵanaqtay, shıǵanaqtay balıqtı bar ma? Kespe-kespe qılıp turıp betine jaysın. Balıqtı? Balıq jayasań. Qanday balıq? Kopchonıy bolsa, iyis shıqsın, aw. Kopchonıy. Biraq zor boladı shıǵar, ya? Zor boladı, zor bolǵanda qanday? Balıqtan zor boladı shıǵar. Áne, onnan keyin qappaǵın tas jawasań. Aha. Gazdiń ortasına qoyasań. Aha. Sóytip tórt oshaqtı jaǵasań. Aha. Tórt oshaqtı. Óziń ásten shıǵasań da, kuxnyanıń qapısınan tas jawasań. Aha. Bir saat kirmeyseń. Boldı. Nárse qabaramay-sań. Qabaramay-sań, qazanǵa qappaqqa tiymeyseń. Boldı, boldı. Áne, onnan keyin palaw alsań, palaw boladı, oy, sadaǵań keteyin. Sol palaw tayarlap bolmasız. O, bizlerdi shaqırmaydı, kimdi shaqırasań? Wa áleykum, wa áleykum. Assalawma áleykum. Aman júrsizler me, aman júrsizler me? Ay, usı jerlerde bir artistlerdiń turatuǵın domı bar dep esittim. Awa, mine, sol, sol, sol. Awa. Wah, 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 wah. Aw, mına Maqset Ótemurat degen balanı izlep azannan beri barmaǵan jerim joq, usı domı usı jerde dedi. Aw, men toy berip atır edim, aqlıq balamdı jatqarıp. Mına kárwansaraydıń ishinde adam lıqqa tolıp otır, joq, jańaǵı júwernemek. Qosıqshı Ótemuratov pa? Awa da, endi men qosıqshı Ótemuratov pa, kim Ótem? Kim o? Mınaw ma? Ha, bala, hey! Hey! Aw, aǵa. Haw, haw. Hey, sende ózi insap degen bar ma, insap degen bar ma? Sonsha xalıqtıń barlıǵı ketip shamalastı ǵoy, qonaqlardıń barlıǵı. Ya, ne qılıp tursań bul jerde? Aw, aǵa, mına balam bar ǵoy, emiziwli. Ha, sonda aytpaysań ba, emiziwli balam bar edi dep? Basqa emiziwli balası joq artistler qapılıp qalǵan joq ǵoy. Házir mına kelinniń kezi mına emizetin. Aw. Házir baramız ǵoy. Hey! Ha, onıń ústine endi ana bir Baxtiyar Jumataev degen, onnan keyin jáne ana Bahadır Razımbet degen be, olar hám azǵantay avans dey me, savans dey me, solardı alıp ketip qalǵan. Joq, olardan izlep júrmen. Avansın alǵan bolsa barıw kerek edi olar. Ha, barsa endi men ne qıldım, kirgizbedim be solardı? Ne qıl deydi? Mınalar ma? Awa. Hay! Assalawma áleykum. Ha, bu ne menen bu? Bayramlar menen! Hayalıńnıń ish kiyimin basıńa kiyip. Ay, mına bayramda juwıp bere qoyayın dep edim. Jayamanda baraman, aǵa. Ha, mına biziń toydı ne qıldıń, ya? Biziń toydı ne qıldıń? Mınanı jayamanda baraman, aǵa. Yaq, jayma. Usı jerge qoy, mına jerge házir mashina artına salıp alıp ketemiz. Kárwansaraydıń há zaborına jayasań, bılay qaratıp. Quda qálese, báribir kewip qaladı sol jerde. Hey! Assalawma áleykum. Jańa qalpaǵı qazanda ellerim bardı degendey, basqa qazan kúyetin jaǵdayǵa kelip qaldı ma? Sen be sol Razımbet degen bala? Men, men, men. Hey! Nege meniń toyımdı buzdıńız, ha? Nege meniń toyımdı buzdıńız? 10 adam qaldı házir. 10 adam dep atırıptı. Aǵa, jayǵastıramız, jayǵastıramız. Házir men palawımdı atlandıraman da baraman. Yaq, keregi joq. Ana biziń házir toydan sonsha palaw awısadı. Quda qálese, sorpa da awısadı sol jerde. Sorpanı astına quyıp, ústine palaw salıp alıp qayta bereseń. Quda qálese. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Ha, bunday ma adam boladı eken, bala? Hey! Ay, mına biziki kele qoymadı, kesel. Ya pulıńdı beriń, ya bolmasa aldıma túsiń házir. Bildińiz be? Boldı, baramız, baramız, baramız. Mına kelin kezi mına emizetin. Aw, ana jerde meniń emiziwli kelinim otırıptı sol kárada. Bir balaǵa jetken mámme ekinshi balaǵa da jetedi. Ákelsene, biraz uslap tur. Biraz uslap tur. Ey, zıyan joq. Ey, men hám sonsha balalardı tárbiyaladım. Jiber bılay, jiber balanı. Bunıń bası qayaqta? Mına jaqta. Astagfirullah, ne bále mına, bir uzın ǵoy, eki bólip tuwǵan joq pa mınanı? Haw, qáne, túsiń aldıma, qáne. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Hey, ay, yaqshı, yaqshı, yaqshı. Sonsha adamlar kútip otır. Yaqshı, yaqshı, úlgeremiz. A, biziń domımızǵa bir kep qapsız bayramda. Bir duwa qılıń, sonnan keyin barıp bir toyıńızdı gúrlep ótkizeyik, aǵa. Bala, endi sonsha baqırıstan keyin duwa bola ma? Ayt, yaqshı. Ha? Mikrofonǵa, mikrofon. Al. Mikrofonǵa ákel. Kólden ushqan úyrek penen qaz bolǵay. Ámiyin. Qızlardıń basqan qádemleri naz bolǵay. Ámiyin. Ámiyin, ámiyin. Usınday zakaz alıp barmay qalǵan artistlerdiń baslarınıń bári taz bolǵay. Baxtiyar, usınday pátiyanı kóp alıp júrseń be deymen, basıń jıltırap baslap atır ǵoy seniń. Я встретил девушку полумесяцем бровь, на щёчке родинка, в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Я потерял её, вместе с нею покой. На щёчке родинка, в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Целый свет пройду, но найду я любовь. На щёчке родинка, полумесяцем бровь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Muhabbat bul pasıllar almasıwına boysınbay ósetuǵın hám de ǵumsha shıǵaratuǵın jalǵız ǵana gúl. Solay eken, ázizler, qálbińiz, júregińiz hámiyshe mehir hám muhabbatqa tolı bolsın. Assalawma áleykum, Jaslar TV telekanalında Muhabbatım kórsetiwiniń náwbettegi sanı hám de baslawshıńız men, Zamira Ataniyazova. Búgin kórsetiwimiz ózgeshe bolıp ótiwi kútilmekte, nege deysiz be? Olay bolsa, Jaslar TV telekanalınan uzaqlaspań. Búgingi mirát etilgen miymanlarımız benen sizlerdi jaqınnan tanıstırıp ótemiz. Muhabbatım. Men Ájiniyaz Qosımbetov, 30 jastaman. Men Bekbolieva Zulfiya, 28 jastaman. Turmıs qurǵanımızǵa búgin Qutlı, eslep alayın. 5 jıl boldı turmıs qurǵanımızǵa. 5 jıl, 1 ay, 17 kún boldı. Birinshi kórgende, bul qız meniń ómirlik joldasım bola ala ma, bola almay ma degen nárse. Bul insanǵa men turmısqa shıǵaman dep hesh oylamaytın edim. Sebebi ideal deydi ǵoy, idealımdaǵı shıǵar dep hesh oylamaytın edim. Meniń stilime tuwrı kelmeydi dep. Muhabbatım. Ázizler, mine, kórsetiwimizdiń miymanları menen jaqınnan tanısıp aldıq. Endi olardı studiyamızǵa mirát etemiz. Ey, neme, hár jerde Damastay toqtap qala bereseń, qálegen jerińde. Ay, toqta, toqta, haw, mınań ishlerdiń bala bári sińedi ǵoy, shıraǵım, kempir. Úyde nege toq áziz deseń, usılar alıp qoyıp pa deymen, toqtı ya jasırıp bir jerde. Oybay, ay, sen ne de? Ay, ay, jańa ne degen kórsetiw edi mınaw? Assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Haw, adam bar eken ǵoy mınaw. Haw, wa áleykum assalam. Amma qalay júrsiz, shıraǵım? Haw, bul jerde ne qılıp júrsiz? Haw, ne qılıp júrsiz dep jańa kórsetiw bar dedi. Kórsetiw, atı ne edi, atı? Seni súyemen. Yaq, yaq, qoy, qoy, qoy. Súyemen emes edi, toqta, toqta. Súymegenge súykenbe me edi? Onday emes, onday emes. Al, ata, apa, bul Jaslar TV telekanalı, yaǵnıy Muhabbatım kórsetiwi. Házir meniń sanawlı waqıtlarda meniń efirim ketedi ǵoy. Tuwrıdan-tuwrı efir ǵoy mınaw. Sol, sol, usı jerge jiber. Haw, haw, men bul kórsetiwge Ájiniyaz Qosımbetov penen Zulfiya Bekbawlievanı mirát etip qoyǵanman ǵoy. Haw, haw, sol Ájiniyaz sol. Biziń bala ǵoy sol. Mına kempir ekewimizdiń muhabbatımızdan payda bolǵan bala sol. Haw? Sonda olardıń ózleri qayaqta? Haw, ay, ayta bersek, mına qara, aynalayın qızım-ay, uyattı dedik, mına sonsha kúnnen beri zarlap aytıp turǵannan keyin, ol tap jańa bir ayaqtıń astınan bir betashar tapıp boldı, sol betashardı ashaman da kelemen dep, meni jiberip, papa, sen shıǵa tur dedi. Ja, kelin qayaqta edi? Al, kelin ja úydiń qasında toy bar edi ǵoy, sonı kepkirdiń ústine kepkirip bılǵap atırıptı. 2 metr material beren alatın gezegim edi deydi. Haw, haw, ol ne qılıp júripti kepkir bılǵap? Ha, mına kórsetiwim ne boladı meniń? Ya, kepkir menen, qazanı menen alıp kelsek pe usı jaqqa? Qoya ǵoy, ǵarrı. Haw, haw, endi mına meniń kórsetiwimde hesh bunday waqıya bolǵan joq edi de, aldın sizlerdi kim Endi shıraǵım, áytewir, eshteńe qılmas, áytewir, bizler, áytewir, xalıq qatarı, awa. Haw, bul Muhabbatım kórsetiw bolǵanlıǵı sebepli, haw, sorawlardıń hámmesi jaslarǵa arnalǵan. Sizler ol sorawǵa qalay juwap beresiz? Haw, beremiz, haw, beremiz. Haw, bizler hám, bay, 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 kempir menen qansha, bizler hám jas boldıq ǵoy waqtında. Awa da. Haw, endi ne qılaman? Meniń dım basım qatıp qaldı. Aynalayın qaraǵım, eshteńe qılmas, tez-tez Mına bayramda, bayramda qapa bolma, shıraǵım, qapa bolma. Ay, yaqshı. Otırıń, otırıń. Oq, Raxım, kelgen ekensiz, otırıń. Kel, kel, kel. Ázizler, mına kórsetiwimiz búgin ózgeshe waqıyalarǵa, júdá qızıqlı waqıyalarǵa bay bolıp ótedi. Jaslar TV telekanalınan uzaqlaspań. Mine. Ay, ǵarrı, ustama, toqıp keter. Ay, ay, berinde ústiniń ishinde ólip qalar. Otırıń, sup-sulıw bolıp otırıń. Apań da oramallarıńızdı tuwrılap, ne? Tuwrılayıq, ǵarrı. Qalay, oramalım jarasıp tur ma? Boladı, boladı, boladı. Kempir, mına qara, mınanıń ústine mınawsın qoy, mınanıń ústine mınawsın qoy. Dıqqat, Zamira! Házir 5 sekundtan efir baslanadı. Tayarlanıń. A, solay ma? Yaqshı. Mine, sup-sulıw bolıp otırıń, albıramay. Mine, tuwrıńızda, mine, kamera bar. Áne, túsirip atır, sol kameraǵa sup-sulıw bolıp sóyle degen waqıtta sóyleysiz. Hay, ana kamera bar deydi, soǵan qarap sóyle deydi, ǵarrı. Haw, yaq, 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 shárt emes. Áne, ol kamera ózi sizlerdi túsirip atır ǵoy. Oybay, ǵarrı, otır. Otıra beriń. Qaydan bileyin, kamera. Hámme tayar bolsa, bir, eki, úsh. Baslaymız. Jaslar TV telekanalınıń áziz ıqlasbentleri, mine, kórsetiwimizge kelgen miymanlarımız benen jaqınnan sizlerdi tanıstırıp ótemiz. Assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Ne qıl deydi? Assalawma áleykum deydi. Wa áleykum assalam, wa áleykum assalam. Qayta-qayta sálemlese berdik-aw. Ata, ózińizdi tanıstırıp ótiń, atıńız kim boladı? Ózińdi tanıstırıp ót, atıń. Men jańa Ótegen atım, Ótegen. Awa. Awa, men Orazbektiń ar jaǵında Qutankól degen jerde turaman. Awa. Ájayıp, apa, siz de ózińizdi tanıstırıp ótiń. Men be? Awa. Men ǵarrı, meniń atım Ótebiyke, Ótebiyke. Awa, mınaw kempirdiń atı Ótebiyke. Awa. Bunnan úlken qız bar, ol Jetebiyke degen. Awa. Endi onnan da bir úlken birew bar edi, Ketebiyke edi ol, ol ketip qaldı biyshara. Ájayıp. Jaslar TV telekanalın turaqlı túrde tamashalap barasız ǵoy, ya? Kórsetiwimiz unay ma ózi? Haw, unaǵanda qanday, shıraǵım, unaǵanda qanday. Ana túrktiń seriallarınıń barlıǵın túrip qoyıp, usı kempir usı kórsetiwdi kóredi. Ana kúni svet óship qalıp edi, sol svet óshse de kórip otırıptı-ay mınawını. Ájayıp, mine kórsetiwimizdiń miymanları bir-birine ótken házilkesh insanlar eken dá. Mına kórsetiwimizdi hátteki svet óship qalǵan jaǵdayda mine kórip baradı eken. Júdá minnetdarmız. Endi kórsetiwimizdiń qaǵıydaları hám shártleri menen sizlerdi tanıstırıp ótsem, sizlerge birinshi sorawımdı berip esittiremen. Ómirlik joldasıńız benen eń dáslep qay jerde ushırasqansız, solardı aytıp ótiń. Al, ne qıl deydi? Ómirlik joldasıń menen eń birinshi márte qay jerde ushırasqansań deydi ǵarrı. Ómirlik joldasıń menen dey me? Awa. Aytıp jiber qáne. Ay, olardıń bári kinoday kóz aldımda turıptı ǵo. Mına awıldaǵı, biziń awılda Perdebaydıń qorası bar ǵo, Perdebaydıń qorası. Ay, bul Perdebaydıń qorasın bilmeydi eken-aw. Al endi usı Perdebaydıń qorası, qoramısań qorayda balam, ózim bir qazanday oy jerge salınǵan, sonday qılıp qıspaqlaǵan jańaǵı qoranı, samal ótpeydi-aw, samal. Ishi tolǵan mal edi, balam, pilem sıyırlar bar. Estoniyadan kelgen, Gollandiyadan kelgen, jáne bir jaqlardan ákelgen sıyırlardıń bári ishi tolıp turıp edi. Bir kúni Perdebayǵa ayttım, Perdebay dedim, ey, ana qorańnıń basın bas, bolmasa mallarıń qıstıń kúni qatıp óledi desem, meniń dizimdi qaytarıp tasladı. Way, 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 way. Ay, ǵarrı. Ne o? Saǵan Perdebaydıń qorasın sorap atırǵan joq. He. Ómirlik joldasıń menen birinshi márte qay jerde ushırasqansań dep sorap atır. Haw, endi sonı aytıp atırman ǵoy, Perdebaydıń qorası bolmasa, bizler ekewimiz qayaqta ushırasamız, ya? Way, way, bala. Sóytip, bala, ishinde bir úlken sıyırı bar edi, bala. Tap so 15 pe, 16 ma emshegi bar edi jańa sıyırdıń. Sol hár qaysısınan 10 litrden sút shıǵatın edi ǵoy. Wah, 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 wah. Perdebayǵa aytaman, Perdebay, usı malıńdı maǵan satsań desem, ay, men sawdager emespen dep, jáne bir nárse deydi, bir nárse deydi. Áne, sol bala, sol jerlerde sol aylanıp júrip, aylanıp. Way, ǵarrı, seni bári esińde eken, ya? Awa da. Al, sol, awa, men hám sol jańa Perdebaydıń qorasına jańaǵı sútke keletin edim ǵoy. Ájayıp. Awa, sıltawımız sıltaw endi. Awa. Jańaǵı, sonda meniń usı ǵarrım, way, way, ol waqıtları ǵırshıldaǵan jas jigit edi ǵo. Sol qoranı tasalap, meniń keletin waqtımdı ańlıp turadı. Ya, ǵarrı. Bir kúni, bir kúni, mına qara. Awa. Ay, usı kempirdiń tap usı bileginen birden qıp ettirip ustap aldım qoranıń qasında. Sonnan qoranıń ar jaǵınan aylanıp kelip, ergenegin ashıp, ishke kirdik qoranıń ishine. Sóytip, bala, ishine kirsem, bir talay press turıptı mına jerde, mına jerde sabanlar turıptı, mına jerde, tap mına jerde mallar jatırǵan eken. Sóytip, jańa sabannıń ústinde kempir ekewimiz otırdıq kóp waqıtqa shekem. Ay, ana bala Perdebaydıń bir úlken ógizi maǵan dep qarap turıp, mú deydi. Áy, ólem dedim jańaǵı. Áy, men de seniń qasharıńa qarap atırman ba, ózim nasharıma qarap atırman desem, ay, anam ógiz túsingendey, áste dep kózin jumadı-ay, bala. Ájayıp, ájayıp. Ay, way. Júdá jaqsı, ájayıp muhabbat tariyxına iye eken. Keyingi sorawımız muhabbat haqqında boladı. Eń birinshi muhabbatıńız kim bolǵan? Solardı da aytıp ótiń. Ne qıl deydi? Ǵarrı, eń birinshi muhabbatıń kim bolǵan deydi. Eń birinshi muhabbatıń kim bolǵan deydi? Way, way, birinshi muhabbatım kim edi? Haw, way, way, sennen sorappan-aw men. Ay, toqtap tur, toqtap tur, shıram. Awılda ana Shinigúl degen bar edi. Way, bir formalı bolıp ósti ózi-ám bala. Bir shash degen-ám uzın tap, anaw jerde 3-4 metrde júredi shash-ám. Sonı bilmeymen, awılda birew. Haw, ol ekinshi muhabbatım eken-aw aytqanday. Hay, endi toqtap tursa, jańa Shinigúldiń, sonıń qızı bar edi, sonıń bir mına jaqta sol bir úlkenlew qızı bar edi. Way-bay, qızbısań qız, qızbısań qız. Al endi balam, moyınları qılday, iynileri pildey, al endi beli asqabaqtay sóytip aylanǵan. Áy, ǵarrı, ne dep kettiń sen? Ay, jańa olar-ám ólgen shıǵar-aw, tiye bersin dep atırman da solarǵa, astaǵfirullah. Haw, haw, birinshi muhabbatım mına kempir ǵo. Ájayıp, ájayıp. Haw, wah. Júdá jaqsı. Tas bolmasa aytıp qoyayın dep em. Aha, ájayıp. Keyingi sorawımız, kimde sezim kúshlirek? Ǵarrı, kimde sezim kúshli deydi. Kimde sezim kúshli deydi? Awa. Haw, mına kempirde. Kempirde sezim kúshli. Túnde saat bir 4-lerdiń waqtında oyatadı ǵo, ǵarrı, bir zattıń iyisi shıǵıp atır ǵo dep. Awa da, kórpeniń ishi iyislenip kete beredi ǵo. Ájayıp, júdá jaqsı. Úyde aqsha kimde turadı? Ay, ǵarrı, úyde aqsha kimde turadı deydi. Way-bay, aqsha kimde turadı deydi. Awa. Ay, bular bala biziń úyde aqshanıń barın bile me eken? Ay, biletin qusaydı, biletin qusaydı, ǵarrı. Ne qılamız? Onda sen mınanday qıl. Секрет te, секрет te, awa. Aytpayıq pa? Awa. Aytpayıq, ya? Awa da. Yaqshı. Ay, qızım. Aqsha kimde turatının aytpay-aq qoyayıq. Секрет, секрет. Awa. Aw, qápelimde mına pútkil jańa dúnya, mına el kórip otırǵan bolsa, aw, solardıń ishinde urılar bolsa, aw, solar jańaǵı men ǵarrı joqta kelip mańlayıma meniń bir urıp, ana krovattıń astındaǵı chemodandaǵı puldı urlap ketse, ya? Way, aw, apa, aw, aytpayman dep aytıp qoydıńız ǵo. Way, way, ǵarrı, men aytpayman dep aytıp qoyıppan ǵo, endi ne qılamız endi, ya? Way, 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 nege ayttıń? Qaytayıq, ǵarrı, qaytayıq. Qaytayıq. Yaq, yaq, qaytpaysız. Aw, mına sorawlarımız bar ǵoy ele, tınısh otırıń. Keyingi sorawımız, ata, sizge tiyisli. Siz mına ómirlik joldasıńızǵa qanday qımbat baha sawǵa bergensiz? Way, sawǵa deyseń be? Awa, sawǵa kóp ǵoy, way, way, bala. Bir kúni Orıs bazarǵa bardım. Orıs bazarǵa barıp, bala, aralap júrsem, hesh nárseniń bir qolaylısın tappadım. Bir qarasam, bir kóylek, bala, sonday kózimniń jawın aldı, jańaǵı kóylek. Sonı, bala, kempirge ákeldim de berdim ǵo. Sonı mına kempir ústine bir 15 jılday kiydiń kempir, ya? Ájayıp. Haw, ǵarrı, sen onı magazinnen ákeldim dediń ǵo. Sen onı jańa Orıs bazardaǵı ólgen kempirdiń kóylegin ákep berdiń ǵo sonda maǵan. Ay, aw, ólgen de bolıp, bir-eki kún burın ólgen ǵo onnan. Haw. Haw, haw, sonıń ne saǵan árwaǵı jabısıp qaldı ma, ólmesten burın kiygen ǵo onı. Men bolsa onı pútkil awılǵa maqtanıp kiyip júrdim sonsha jıl. Ájayıp, apa. Endi sizden sorasaq, siz ómirlik joldasıńızǵa qanday qımbat baha sawǵa bergensiz? Men be? Awa. Ǵarrıǵa ma? Awa. Way, Quday, ǵarrıǵa berdim ǵoy, berdim. Kóp berdim. Jańaǵı ana Perdebay bar ǵoy, Perdebay. Awa. Bir kúni sonıń úyine barsam, qatını bir shalbardı uslap otırǵan eken. Ey, ne qılıp otırsań bunı uslap desem, way, way, biziń ǵarrı semirip ketti ǵo dedi. Mına shalbar sıymay atır dedi. Ne qıların bilmey. Ay, Perdebaydıń oǵırı semirdi ǵo, bala, qapısın buzıp zorǵa kirdi ǵo keyninen. Awa, awa, sol shalbardı satsam ba eken dep otırman dedi. Aw, satatuǵın bolsań, onda maǵan ber dedim. Aw, sóyttim, aldım da ǵarrıǵa ákelip kiygizdim. Mine, elege shekem kiyip júr ǵo. Ájayıp, ájayıp. Ne qıl deydi? Aw. Mına meniń kiyip júrgenim. Mınaw meniń kiyip júrgen Perdebaydıń ıshtanı ma? Awa. Ey, mańlayıńdı jarıp jibereyin be? Men Perdebaydıń ıshtanın kiyeyin dep júrgen be? Perdebaydıń ıshtanı. Kerek bolsa, házir sheship taslayman. Yaq, yaq, ata, sheshpeń, sheshpeń. Haw, sheshpeń. Ne ol? Haw, bul tuwrıdan-tuwrı efir ǵoy, uyat boladı. Awa, awa. Ne qıl deydi? Tuwrıdan-tuwrı efir. Tuwrıdan-tuwrıda deydi. Awa, sheshpeń. Hey, sonda bizlerdi adamlardıń bári kórip otır ma? Aw, pútkil Qaraqalpaqstan xalqı kórip otır. Hey, Perdebay-ám kórip otır ma? Awa, kórip otır. Hey, Perdebay, adam emes ekenseń ǵo sen, ya, adam emes ekenseń ǵo. Mınaw seniń ıshtanıń, minekey. Házir usı jerde sheship taslayman. Way, way, áytewir de usı ıshtandı kiygen sayın hámme jerim qıshıytuǵın bolıp ketti. Way, qoya ǵoyshı, ǵarrı. Ay, ǵarrı, qoya ǵoy, uyat boladı. Keregi joq. Nege keregi joq? Way, way, mına meniń kórsetiwim ne bolıp ketti? Qoya ǵoy, ǵarrı, ábenedey shalbar ǵoy. Sheshpeń dedim ǵoy endi. Nesi bar bunıń? Way, bu ǵarrı, ne qıldıń bunı? Mine, Perdebay, mine, Perdebay, kórdiń be? Men seniń ıshtanıńdı kiyeyin dep júrgen joqpan. Áytewir de, usı awırıw boldım, usı qıshıma awırıw boldım, usı shalbardı kiygeli. Way, seniń óziń-ám. Ustama, ustamasa, kempir ne qılsa, ustama. Apa, uslamań, otırıń, mine, mına kamerashılar túsirip atqan balalar, kórsetiń mınanı, mine. Крупный planda kórset mına ıshtanıńdı. Házir úyińe aparıp, ergenegińe ildirip ketemen seniń. Way, o. Stop! Boldı, otırıń. Endi mına kórsetiwimdi birotala juwmaqlap taslay qoyayın usınıń menen. Áziz zamanlaslar, mine kórip gúwası bolǵanıńızday, bizlerde usınday hám waqıyalar bolıp turadı eken. Endi bizlerde tiykarınan úsh shárt bolıwı kerek edi, hám de fotosessiya waqtı bolıwı kerek edi da. Endi sizler kútilmegen miyman bolǵanlıǵıńız sebepli fotosessiya waqtımız qısqaradı. Sol aytajaǵım. Ne deydi? Ne deydi? Sessiya deydi, sessiya waqtı qısqaradı deydi. Sessiya bolıp atqan ba? Awa. Ay, ay, toqtap tur, baǵanaǵı súwret emes pe eken, ana awızdaǵı balalar? Awa, awa, súwret, súwret. Aw, bar ǵoy, shıraǵım, bar, bar. Aw, ana balalarǵa berip jiberdik baǵana awızda. Berip qoydıńız ba? Awa. Aw, onda, ázizler, fotosessiya waqtına náwbet. Muhabbatım kórsetiwi óz juwmaǵına jetti. Búgingi ájayıp juplıqlarımızdan kórsetiw haqqında pikir hám tileklerin esitemiz. Marhamat. Ǵarrı, tilegińdi ayt, qaytayıq. Tilegińdi aytayın ba? Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Aytaman, ayt, tilek kóp, shıraǵım. Al endi mına qosılıp atqan balalar baxıtlı bol. Haw, mınaw endi, mınaw ne eken-aw aytqanday, á? Al, shıraǵım, mına kórsetiwlerińiz jaqsı bir kórsetiw bolǵay, Qudayım. Mına mayda-shúyde balalardı hám shaqıra berme, mına bizlerge usaǵan kempir ǵarrılardı hám shaqırıp turıń, yaqshı ma? Quda qálese, awa, bismilla, Allahu akbar. Qáne, júr, júr, kempir. Ey, Perdebay, házir kóreseń men. Úyińe aparıp, ıshtanıńdı taslap ketemen. Qoysa, jerge qoy deymen. Uslamasań-á, sen hám qıshıma bolasań keyninen. Írma tur. Mine, Perdebay, seniń ıshtanıńdı házir úyińe aparıp. Way, way, ǵarrı, qoya qoysań. Dúnya shadlıqtan hám muńnan ibarat, ıǵbal taǵamına qatamıshtır dárt, hár qanday báleden saqlar muhabbat, eger múmkin bolsa, ashıq bolıp jasań. Áziz doslar, usınıń menen Muhabbatım kórsetiwi óz juwmaǵına jetti. Xosh, saw-salamat bolıń. Kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. Móldir bulaq suwlarınday tınıq júzi, ıshqı sırların ańlatıp jandı jaǵar. Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. Móldir bulaq suwlarınday tınıq júzi, ıshqı sırların ańlatıp jandı jaǵar. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Qaraqalpaǵım, mádet berer, sen anamsań. Qaraqalpaǵım, tuwılǵan mákanımsań. Babam qara bórik kiygen, arǵı atam Maman biyden. Kózlerime ısıq túymeń qásterlegen óz qalpaǵın, eliseń sen, qaraqalpaǵım. Kózlerime ısıq túymeń qásterlegen óz qalpaǵın, eliseń sen, qaraqalpaǵım. Ámiwdi jaǵalap ósken jurtlar seni sahra etesken. Ámiwdi jaǵalap ósken jurtlar seni Mákanımsań, qaraqalpaǵım, keleshegi biyik elseń, qaraqalpaǵım, gúllineseń, eleseń, qaraqalpaǵım. Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan Respublikalarına xızmet kórsetken artist Maqset Ótemuratov. Hayal gózzallıǵı iláhiy tilsim, binyat bolǵan Haqtıń inayatınan. Insan qálbin mudam jaqtırtıp tursın, dep Táńirim bir sónbes nur quyǵan oǵan. Áziz doslar, húrmetli hayal-qızlar, sizlerdi jáne bir márte bayramlarıńız benen qızǵın qutlıqlaymız. Usınıń menen sizlerge baǵıshlanǵan bayram tamashamızdı juwmaqlaymız. Bayram tamashamız hár kúni 17:00 de bolıp ótedi. Teatrımızǵa kelmekte bolıń.